Mae'r haul yn mynd i'w wely. Mae'n amser i ni gael stori fach cyn cysgu. Shh, shh. Dewch nawr i dŷ Cyw i glywed stori fach am un o'r criw. Stori am llew yn colli ei pyjamas neu jangle a bolgi yn mynd am dro i'r syrcas. Plwmp a deryn gyda cyw a'r cangarŵ. Straeon y nos i sŵn y gwdi-hw. Mae'r haul yn mynd i'w wely. Mae'n amser i ni gael stori fach cyn cysgu. Dewch nawr i dŷ Cyw i glywed stori fach am un o'r criw. Ie, dewch da ni fyd Cyw. Helo bawb! Odych chi'n barod am stori fach hapus? Wel, dewch, gwnewch eich hun yn gyfforddus. Un bore, deffrodd Jungle yn ysu am gael gwneud rhywbeth gwahanol. Roedd hi wedi blino ar wneud yr un hen beth ddydd ar ôl dydd. Roedd hi eisiau ychydig o gyffro. Dyna pryd y cafodd hi syniad gwirion a doniol iawn. Penderfynodd am un diwrnod, ac am un diwrnod yn unig, wneud pob peth o chwith. Ie, gwneud popeth am yn ôl. Y peth cyntaf nath Jungle oedd gwisgo amdani. Gwisgodd sgert a blows, a botymau honno yn cau i fyny chefn. Chwarddodd i'w hun wrth ddychmygu wynebau'r lleill pan fyddan nhw'n ei gweld. Rhoddodd Jungle gynnig ar gerdded am yn ôl at ddrws ei ystafell wely. Ond pan darodd ei phen yn erbyn ffrâm y drws, aw! Penderfynodd fod hynny braidd yn beryglus. Lawr stâr yn y gegin, roedd Plwmp yn brysur yn paratoi brecwast blasus i bawb. Wrth gerdded i mewn yr ystafell, meddai Jungle wrth yr anifeiliaid. Nos da, bawb! Edrychodd y lleill ar ddyn syn. Nos da? holodd Llew mewn penbleth. Bore da, ti'n feddwl, ife? Mae'n fore, Jungle. Yna, sylwodd Deryn fod Jungle yn gwisgo'i dillad y ffordd anghywir. Chwarddodd, yn meddwl bod Jungle druan yn dal yn hanner cysgu. Ond, na, mae popeth yn iawn, oedd ymateb rhyfedd y jiráff direidus. Roedd pawb arall yn cael crempog a mefus i frecwast, ond cig, tatws a llysiau gymrodd Jungle. Roedd y lleill yn meddwl bod hyn yn wirion ac yn ddoniol iawn. Dyna rŷn ni'n gael i swper yn y nos fel arfer. Nid peth cyntaf yn y bore, Jungle, meddai Cyw. Ond anwybyddodd Jungle hi a chario ymlaen i fwyta i brecwast anarferol. Cariodd Jungle yn ei blaen i wneud pob math o bethau am yn ôl drwy'r dydd, er pa mor anodd oedd hynny. Reidiodd ei beic am yn ôl o gwmpas yr ardd, gan lwyddo i osgoi taro i mewn i unrhyw beth, rywsut. Bwytodd hufen iau bwdin cyn cael brechdan i ginio, a darllenodd ei hoff lyfr gan ddechrau ar y dudalen olaf a gorffen ar y dudalen gyntaf. Gallai ffrindiau Jungle wneud dim ond syllu arni'n geg agored, crafu pennau a meddwl tybed beth yn y byd oedd yn mynd ymlaen. Ddiwedd y prynhawn roedd hi'n amser am ymarfer band. Daeth pawb i'r ystafell gerdd yn brydlon, yn barod i ddechrau chwarae eu hofferynnau. Cyw ar y drymiau, Bolgi ar y gitar, Llew ar y piano a Plwmp a Deryn yn canu. Ond pan gyfrodd Cyw, un, dau, tri, pedwar, er mwyn i bawb ddechrau chwarae, rhoddodd Jungle ei bas dwbl mawr y tu ôl iddi, a'i chwarae drwy dynnu'r tanau yn ôl y tu ôl i'w chefn. Lwcus ei bod yn medru chwarae cystal, achos roedd hi'n dal i fedru caru'r offeryn yn eitha da. hyd yn oed heb allu gweld beth oedd hi'n neud. Ond roedd Llew wedi cael llond bol, a mynnodd fod y band yn stopio chwarae. Jungle, mae hyn wedi mynd rhy bell. Rwyt ti wedi bod yn ymddwyn yn od drwy'r dydd, yn gwisgo dy ddillad y ffordd anghywir, yn siarad o chwith, fel dweud fawr yn diolch yn lle diolch yn fawr, ychwanegodd Deryn. Heb sôn am fynd ar dy feic y ffordd anghywir a bwyta'r mathau anghywir o fwyd ar adegau anghywir o'r diwrnod, dywedodd Plwmp mewn penbleth. O'r diwedd, sylweddolodd Cyw beth oedd yn digwydd. Aha, meddai, fel ditectif oedd wedi datrys dirgelwch enfawr. Wyt ti, Jungle, yn gwneud popeth am yn ôl? Yn trio gwneud popeth y ffordd anghywir? Roedd rhaid i Jungle gyfaddef ei bod hi, a'i bod hi wedi cael llawer o hwyl yn gweld yr anifeiliaid eraill i gyd yn syllu arni mewn penbleth drwy'r dydd. Wel, rwyt ti wedi wneud i ni chwerthin, Jungle, meddai Cyw. Ond o hyn ymlaen, beth am wneud popeth y ffordd iawn, ie? Problem dim, meddai Jungle, cyn wincio ar ei ffrindiau a dechrau chwarae i bas dwbl y ffordd gywir. Diolch byth. Pan mae hi'n hwyr ac yn dechrau nosi, does dim byd gwell na chael stori fach cyn cysgu. Nos da bawb! Mae'n amser mynd i gysgu. Bydd stori eto rhyw dro wrth iddi nosi. Nos da o fyd cyw, bydd stori eto rhyw dro gan y criw. Ie, nos da o fyd cyw.